Me preguntaron, Igor, ¿hay algo que no te gusta reparar? Sí, hay una cosa. Cambiar teclados en los laptops donde son teclado integrado. ¿Por qué no me gusta? Porque hay que sacar una motherboard. Hay que sacar otra motherboard. Hay que quitar cooler, abanico, batería. Y encima de todo eso, 35 a 40 tornillos que son micro. Para reemplazar eso y después todo eso para atrás. No es una reparación extremadamente difícil, pero toma demasiado tiempo. Mi gente, si hay algo que a ustedes no gusta hacer, dale like, comparte y dímelo en el comentario qué es. Hasta la próxima. Chao.